labienveni pou sa konferans de pres la ki pou akse prinsipalman lor le meeting, le dernie gran meeting ki finn ena yer a Phoenix. E mo panse zot tou inn trouve ki lagrann mazorite de bann Morisien finn fini pran zot desizion, zot inn fini deside ki zot pou al fer dimans prosin, le 10 novanm, zot finn afis zot konfians dan Lalians Lepep, dirize par Pravind Kumar Jugnauth, e zot finn rezet kategorikman Lalians di Sanzman. Yer, le Premie Minis inn anons ankor trwa mezir, e ladan enn, li istorik, kouma zot pou rapel, ti deza fini anons 17 mezir for dan nou manifes elektoral, e yer, inn anons ankor trwa mezir. Li'nn anonse ki ena enn 14em mwa a bann travayer di sekter piblik e prive, me osi a nou bann gran dimoun. Se enn mezir istorik, kar dan lepase, zame finn ena enn gouvernman ki finn fer sa. Le gouvernman Lepep pou met an plas bann ed spesifik ki pou permet nou bann PME osi finans le 14em mwa. E sa demontre dan limem konbien le Premie Minis Pravind Jugnauth ena a ker lintere de so popilasion. Sa mezir la inn montre ankor enn fwa ki nou o sin d'enn gouvernman sosialis, kot nou krwar, nou inkarn lafilozofi ki nou bizin partaz larises di pei avek lapopilasion. Le Premie Minis inn osi anonse ki apartir zanvie de lane prosenn, setadir dan ankor 2 mwa, la TVA pou sorti 15% e pou vinn 10% pou bann prodwi ki pli konsome par bann Morisien, kom par exanp le danre alimanter, delo, zi, savonet, abiyman, bann deterzan, soulie. E le Premie Minis inn anons enn trwaziem mezir, e sa konsern direkteman bann antreprener, bann planter, bann peser, bann elver, bann boutikie, bann mekanisien, bann tayer, plonbie, marsan dalpouri, lezot PME, ki sa bann la pou gagn lokazion pran enn loan san lintere pou zot kapav stimil zot aktivite, e kan nou pe fer sa, evidaman, nou pe ankouraz krwasans de zot antrepriz. Mo pa bizin dir li, mo panse tout lapopilasion kone ki kan Pravind Jugnauth li dir enn zafer, li fer li. Li ena enn sel parol, e so parol, se sakre. Sa bann anons ki li'nn fer yer la, se le bi, lobzektif, se pou stimil lekonomi, tout an ranforsan lazistis sosial ek asir enn partaz pli ekitab de larises nasional. Li bon ki mo bann kamarad lapres, zot pran not ki yer, pandan le meeting de Lalians Lepep a Phoenix, Pravind Jugnauth ti poz Navin Ramgoolam enn kestion lor laprovenans de larzan ki trouv dan so bann diver kont banker aletranze. E nou'nn tande yer konbien kont labank Navin Ramgoolam ek so madam ena an Angleter. Lezotorite singapourien inn konfirme ki dan le Development Bank of Singapore, Navin Ramgoolam inn fer bann versman an dolar de plis ki 2.5 milion. Alor, mo panse lapopilasion pe atann larepons de Navin Ramgoolam, kot tou sa pitay la sorti? Kot tou sa larzan la sorti? Ou kapav ena enn kont, ou kapav ena de kont, ou kapav ena trwa kont, ale, ou kapav ena kat kont. 17 kont banker. Alor lapopilasion, li pe atann, e mo espere Navin Ramgoolam pou vinn donn enn repons avan lezeleksion. Kot tou sa larzan la sorti? Ziska ler li pa ankor dir kot sa 220 milion la sorti, li pa ankor dir kot sa 3 milion dolar amerikin ki zame ki'nn rant dan le sirkwi moneter, li pa'nn rant an sirkilasion. Ziska ler li pa ankor donn enn repons lor la, li ena pou al reponn devan lakour pou sa. Mintnan, yer, Pravind Jugnauth finn poz li lakestion kot tou sa larzan ki ou ena an Angleter, ki ou ena an Singapour, kot tousala sorti? Eski larzan kokin? Eski larzan bribe? Larzan koripsion? Lepep bizin konn enn repons. E Navin Ramgoolam bizin vinn dir sa avan lezeleksion di 10 novanm. E la, mo panse ki dan plas perdi letan, anfet, pa mem perdi letan, lapopilasion li pa interese avek bann palab ki pe deroule. Lapopilasion pa interese avek enn kanpagn baze sur la haine. Lapopilasion interese kone kot Navin Ramgoolam finn gagn tou sa larzan la. Parski yer nou finn mark enn tournan kan nou finn fer nou miting nasional. Li kler ke Lalians Lepep, se le choix de la population. Pravind Jugnauth, se le choix de la population. E Lalians du Changement, li reprezant ke linstabilite, la cassure assurée avek bann dirizan de Lalians du Changement ki toultan an mod on, off, se enn lalians galimatcha. Me mo redir li, pli inportan ankor, dimoun anvi kone kot Misie Ramgoolam inn gagn tou sa larzan ki Pravind Jugnauth inn met lakestion. E li osi inportan ki mo mansionn sa lepizod, le saga à la Tulsi de Misie Moustas. Vandredi, kouma zot kone, lapolis finn aret senk personn, parmi lansien CEO de Mauritius Telecom, Misie Seri Singh. Zot ti sispekte et deryer Misie Moustas. Lapolis inn prosed a zot arestasion e zot finn fer fas a bann akizasion tre, tre grav de cyber terrorism an verti di Computer Misuse and Cybercrime Act. Finn resi rann nou kont ki la, Misie Seri Singh ki akize pou met lalign telefonn ki pli sekirize dan sa pei la. Mo pe fer referans a biro Premie Minis so telefonn. Apel sa de lespionaz. Parski enn Premie Minis, li pa koz zis o nivo nasional. Li koz avek bann prezidan de bann lezot pei. Li koz avek bann Premie Minis de bann lezot pei, bann diplomat, bann lanbasader. Kareman apel sa di terorism, seki finn deroule. Navin Ramgoolam, komansman ti pe dir, se Pravind Jugnauth ki finn met tapping. Me Pravind Jugnauth pou met tapping lor so prop telefonn? Me se ridikil. Seki inn arive se dernie tan, kot le Premie Minis finn bizin pran desizion ki li'nn pran an se ki konsern la sispansion tanporer de bann platform social media, me se enn sitiasion extrememan grav, li'nn pran desizion ki li'nn bizin pran, parski si pa ti pran sa bann desizion la, me nou pei ti lor lepwin al tom dan enn bagar kominal. E se sa lobzektif, malerezman, de lopozision zordi, parski laverite se ki Lalians di Sanzman, li pena okenn vizion. Li pena okenn proze pou lapopilasion. So kanpagn, li baze lor laenn, li baze lor denigre ladverser, li baze mem zordi lor lespionaz. Zot proze pou sa pei la, se zis BLD, met Pravind deor. Met Pravind deor ki pou amenn prosperite, pou amenn krwasans ekonomik, pou amenn lape, sekirite, linite nasional? Eski se sa ki Morisien anvi? E les mo dir zot, Morisien, se enn pep tre eklere e zot inn fini konpran ki lespionaz, se enn danze extraordiner pou nou bann fonksioner, pou le zidisier, pou nou bann sitwayin. Si enn lekip bann adverser ki zordi zot dan lopozision, zot kapav fer enn zafer koumsa, phone tapping, vwayeurism, mo apel sa, terorism, lespionaz, me demin si par maler bann dimoun koumsa pran pouvwar, ou kone ki sitiasion pou ena dan pei, apar lefe ki zot pou ternir nou limaz internasional. Alor, se enn sitiasion grav, me nou, nou rasire avek le leadership de Pravind Kumar Jugnauth, bann tret, bann deshdrohi, comme on appelle en hindi, bann ennmi de Leta, napa pou gagn bar e nou pa pou toler bann dimoun ki swazir kom enn las pou kasiet deryer enn ordinater pou anflam nou tisi sosial. Avek Pravind Kumar Jugnauth, bann kanpagn ki baze lor laenn, nou pou denons li, popilasion pe deza pe trouve, me mo redir li, popilasion boukou pli interese, pe atann avek inpasians kan Navin Ramgoolam pou vinn dir kot li finn gagn tou sa lamone la. Alor, bann kamarad de lapres, mo pou terminn la mem e mo, toutaler, kan nou terminn lakonferans de pres, mo pou pran bann kestion, nou pou pran bann kestion, me toutswit, mo pas laparol. Avan ki mo pas laparol, les mo dir ki yer, mo ti dir li o komansman de mo diskour azordi, yer, lapopilasion inn fini fer so swa, inn demontre so swa. Inn demontre so swa e inn osi swazir pou napa tom dan piez ki ladverser pe servi, pe esey servi. Lapopilasion pa pou tom dan ledezord, li pa pou tom dan sa manigans ki ladverser pe fer. Nou swa li kler, lepep inn fini swazir Pravind Jugnauth kom le prosin Premie Minis de sa pei la. E le 10 novanm, mo kone tout lapopilasion pou al fer le bon swa. Nou pou retrouv Premie Minis Pravind Jugnauth e nou pou kontigne travay dan lintere di pei, nou pou kontigne fer nou lekonomi konn enn krwasans extraordiner, nou pou kontigne partaz sa rises nasional la ekitableman a nou popilasion. Mersi. Mo pas laparol a mo kamarad Aurore Perrault. Bonzour tou bann kamarad de lapres, ekrit e parle. Donk, se avek enn fierte se matin ki mo pe tenir mwa ansam avek mo bann kamarad pou koanim sa konferans de pres la. Yer, tou lapopilasion morisienn inn trouv sa gros aflians ki finn ena dan nou miting a Phoenix. Enn lafoul kot finn ena tout kominote konfondi ki ti prezan. E non selman tout kominote, me osi tout trans daz. Nou'nn trouv bann misie, bann madam, bann zenn, boukou de zenn prezan dan nou miting. E sesi dan enn atmosfer vreman de fet, nou kapav dir, telman zot ti kontan pou et la, de zwa e de rezwisans. Parski finn ena deza, apre sa 17 mezir ki nou finn fini prezante pou nou program, finn ena trwa zot mezir ki nou kapav dir, kalifie de mezir kourazez de lapar di Premie Minis Pravind Jugnauth. Sa bann mezir la, kan nou'nn al dan sirkonskripsion, deza momem, mo'nn viv li, e kan mo finn poz inpe kestion otour de mwa, se bann mezir ki finn akeyir dan lies, avek boukou dantouziasm par lapopilasion. Sete vreman lafet yer partou a Lil Moris, kan nou'nn tann sa trwa mezir la. C'est du jamais vu, kouma mo kamarad Kalpana inn dir li, se enn mezir istorik kan nou koz le 14em mwa, non selman kourazez, me enn mezir istorik ki pou vinn soulaz boukou de fami isi a Lil Moris. E an se ki konsern la TVA, tre souvan nou'nn tann boukou dimoun kritik ou alor fer boukou de konplint par rapor a la cherte de lavi. Donk, nou trouve la ki se enn mezir ki pou vinn amenn boukou de soulazman a de nonbrez fami morisienn. Dayer, le 17 mezir ki nou ti prezante avan, out se trwa mezir dier, nou trouve ki o sant di program de Lalians Lepep, ena seki nou apel lazistis sosial. Se enn program tre imin, tre pros de tout un chacun, de sak personn, non selman fami, me personn a Lil Moris. E mo ti a kontan osi atir latansion lor lobzektif, le but de Lalians Lepep pou konbat lapovrete. Nou kapav mem oze dir li pou eliminn lapovrete a Lil Moris. Nou koumans par tou seki nou pe fer par rapor a ledikasion. Tou dimoun kone, li pa enn sekre pou personn, ki nou pou arive konbat lapovrete atraver ledikasion. Les mo rapel lapopilasion ki deza nou ena maternel ki gratwi. Maternel, se le fondman de ledikasion. Se la ou tou koumans. Donk, azordi, lekol maternel, li gratwi. Nou ena le Fees SC, HSC, ki e osi gratwi. E li bon nou rapel osi ki enn zanfan ki anvi amelior so rezilta, li, kouma nou dir, resit, fer enn deziem tantativ pou la SC, la HSC, sa osi, gouvernman donn li enn koudme. E liniversite osi ki e gratwi. E seki e nouvo set fwa si avek le program de Lalians Lepep, se pou demontre nou kouraz dan le konba de lapovrete, se sa fon spesial ki nou pe mete dan lezekol, sirtou pou le fami a feb reveni, le fami an difikilte. Enn fon spesial dan lezekol. Donk, zordi, lapopilasion trouve lasinserite de Lalians Lepep kant o konba de lapovrete, lasinserite de Lalians Lepep kan a lazistis sosial, e osi lapopilasion konsian e dakor ke se avek Lalians Lepep ki nou pou gagn lastabilite. Lastabilite sosial e lastabilite ekonomik. Donk, definitivman, le swa ti deza fini fer pou lapopilasion. Me yer, tou bann seki ti ankor indesi, mo krwar zot fini pran zot desizion e nou trouve ki lapopilasion e avek Lalians Lepep, par rapor a tou bann mezir kourazez, 20 mezir kourazez ki nou finn pran. Li bon ki nou rapel lapopilasion, kan nou konpar Lalians Lepep e Lalians di Sanzman. Lalians Lepep, kouma nou abitie dir li, parol done, parol sakre. Seki nou dir, nou fer, e tou seki nou finn dir, nou'nn fer li, mem nou'nn fer odela dezatant de lapopilasion. Par kont, avek Lalians di Sanzman, ce qui a été dit le 1er mai par rapor a bann mezir, zordi, nou bizin get avek enn loup pou nou trouv sa bann mezir la, apre kelke mwa selman. De me a novam, langaz inn sanze e le parol pa finn respekte. Donk, lapopilasion morisienn est enn popilasion intelizan, enn popilasion averti e ki reflesi, e zot kapav poz zot lakestion si de me a novam, zot mezir finn sanze, ki pou arive kan, si oka ou, par maler, zot vinn o gouvernman. Donk, se kler azordi pou lapopilasion, kisannla ki sinser, kisannla ki vre, e kisannla pe travay pou lintere di pei. Donk, yer, avek nou dernie meeting, zis avan ladat dezeleksion dimans prosin, nou trouve deza ki lapopilasion est avek lekip gagnan. Donk, lekip gagnan, se Lalians Lepep. Mersi boukou. Mersi boukou, kamarad Aurore Perraud. E nou pou pas laparol mintnan a Toolsiraj Benydin. Mersi, Kalpana. Donk, mwa, si mo asosie mwa avek bann kamarad ki'nn presed mwa, pou dir ki sirtou sa meeting ki ti ena yer la, mo mem mo kapav dir mo'nn asiste boukou de bann manifestasion politik, me zame mo'nn trouv enn lafoul si antouzias. Lepep, vreman, yer, ti avek nou, avek Lalians Lepep, ki pe dirize par Pravind Jugnauth e osi so bann partner Ivan Collendavelloo, Xavier Duval, Alan Ganoo e Steven Obeegadoo. Sink lider ki'nn met zot latet ansam pou travay, sink gran patriot. Kouma zot met tou bann, si zame ti ena kelke soz ant nou, nou dir nou bizin al ansam, parski se le pei ki pli inportan. E nou'nn trouve yer, bann travayer bizin bien, bien kontan. Mo mem antan ki ansien sindikalis, mo kapav dir ou bann gran konba ki mo'nn amene, me pa ti reisi alepok, sirtou le konba pou le saler minimum, konbien fwa mo'nn avoy sa, mo'nn diskite, pa ti gagne dan lepok travayis. Nou'nn lager pou enn meyer striktir salaryal, pa'nn gagne. Azordi, kan ou trouv mem le Premie Minis inn fini dir, inn fini pran langazman, mem pou le PRB, ki sipoze sorti le 1 zanvie pou 2026, li pou aplikab 1 zanvie 2025. E mintnan, 14em mwa. Se vreman, sa se enn levennman. Mo panse bann travayer bizin kontan. Zot bizin fer ladiferans. Mo rapel an 2005, Ramgoolam ti pe vinn dir dan 100 zour, li pou sanz nou lavi. Me zot tou kone nou lavi inn vinn pli pir. Isi, Lalians Lepep dirize par Pravind Jugnauth, li pa koz 100 zour li. Avan mem lezeleksion, li'nn fini dir ou ki nou pou fer. Dayer, li'nn fer boukou bann bon travay, li'nn tenir so parol, kouma Kalpana osi inn dir, parol done, parol sakre, tou sa ki nou dir, sa ki li dir, li fer. Mo krwar li donn konfians. Tandis ki, mo pa bliye mwa, mo ti enn sindikalis an 95, Ramgoolam ti pe dir pou gagn 15% bann fonksioner. Zame li'nn done. Zame. Donk, fode pa, nou bizin fer ladiferans. Kan ou get enn Premie Minis ki serye ek so lekip, e kan ou trouv Ramgoolam, Bérenger, mem mo gagn traka, kouma dir, mo dir, kouma enn kamarad, kouma apel Ashok Subron, enn sindikalis, enn politisien dir ou ki li pronn lide, bann ideolozi gosis, kouma li kapav inn al tom dan sa piez la, pou al rant dan lakaz Ramgoolam, kot nou'nn tir enn kof de plis ki 220 milion ki azordi, kouma Premie Minis, noumem nou pe dir, me ziska azordi nou pa kone kot sa lamone la sorti. Me kouma lepep de Lil Moris kapav fer konfians bann dimoun ki ena bann kof, ki ena la, apre ki yer, bann deklarasion ki nou Premie Minis inn done a lapopilasion, inn eklersi ou lor bann kont banker de Navin Ramgoolam, me kouma? Nou bizin enn lintelizans, nou bizin kapav. Mem si ou ti pou enn die-hard, ou ti kont enn parti, mo pa krwar ki ou kapav pli kontan enn parti politik ki ou pei. Ou bizin azir kom patriot. Nou tou, mo fer enn apel a lapopilasion, bann dimoun ki ankor krwar ki enn parti travayis ki'nn fini net avek Ramgoolam, avek Bérenger, zot pou kapav amenn sa sanzman la, mo pa trouve. Mo plito dir, kouma Kalpana inn dir isi, se plito enn lalians de la haine. La haine. Zot, zot program, fizet, pa tann nanye. Apart ki zot program BLD, bien dir. Mwa, mo gagn onte pou dir. Kan nou pe fer bann portaport, parfwa mo trouv bann zanfan, zot pa kone ki zot pe dir, me letan mo explik zot, mo dir, ki zot pe dir la? Zot pa kone. Zot pena drwa de vot, selman, kouma dir, pa kone ki dimoun pe dir zot sa. Apre, kan explik zot, zot dir, "Wi, wi, eskize." Me mo panse bann zafer koumsa, fode pa dir. Vinn avek ou program, dir ki ou pou fer, me ou pa pe kapav fer nanye. Ou program, se zis, kouma dir, pe tante pou dir, be nou tir Pravin. Sa mem zot program, me lepep n'est pas bête. Nou ena enn lepep de Lil Moris ki bien, bien eklere. E donk, mo panse ki lepep pou kone ki li pou fer pou le 10 novam, e mwa mo panse ki le 11 pou ena enn bann repons, bann pozitiv, e lepep pou donn sa lalians, ki mo pe dir lalians de la haine la, pou donn zot enn leson ki zame zot napa pou bliye. Aster kan pe dir, ou kone TVA osi, konbien nou'nn lager? Mo krwar mo kone ena bann sindikalis la, inn fer dan zot bann memorandum, zot pe demande ki bizin bes TVA. Me si ou gagn enn Premie Minis ki et alekout, zame mo'nn trouv li fer bann gran, gran konfrontasion, li. Se vreman, kan mo ti alexteryer, mo'nn travay o nivo internasional, toultan nou ti dir bizin promouvar le dialog sosial. Dialog sosial ve dir nou asiz ansam, ki li anplwayer, gouvernman, nou tou ansam, sindika, bann partner sosio, pou nou trouv bann solision pou lepei. Me mo panse ki Pravin ek so gouvernman, zot tre alekout de lapopilasion. Kan pe dir kou de lavi pe monte, me bann desizion, bann demars ki pe fer, bann aksion ki pe pran, mo panse li vreman, li pou soulaz lapopilasion e mem bann peti e mwayin antrepriz. Yer, mo kapav dir tou bann koleg ki isi, kouma nou fini miting, mo'nn al inpe dan sirkonskripsion, nou fer bann letour. Mo pou dir ou, dan bann plas ki mo'nn trouve, kouma dir, bann dimoun ti pe ezite. Mo bizin arete. Bann la pe met bandrol nou Lalians Lepep partou, dir, e, se volonter, partou. Me savedir, mo krwar, bann zenn, lepep de Lil Moris, inn konpran ki lavenir du progre, lavenir du pei, progre du pei, modernizasion du pei e le bien-etre de la population, li avek nou, li avek Lalians Lepep. E mo kone, mwa, si mo fer enn lapel, mo dir lapopilasion, get sa bann mezir la, sa 20 mezir ki'nn amene la, se vreman 20 mezir ki dan lintere de lapopilasion pou amenn enn sanzman, pou ed nou. Nou dir, nou, Pravind Jugnauth inn kontigne konstrir enn meyer sosiete. Me nou pe ale, se enn elan ireversib, enn elan ireversib ver le progre du pei. Mersi, bann kamarad. Tre bien. Mersi, Toolsiraj. E toutswit, mo pou pas laparol a nou, mo koleg, mo kamarad Yassine Ahmad. Lour, hein? Mersi, mersi bann kamarad de lapres ki prezan. E mersi a bann oditer, oditris ki pou ekout nou dan sa konferans de pres la. Bann kamarad inn explike zot ki finn ena enn gran aflians dan le meeting de yer. Mo pa pou re al koz aflians, parski nou finn koze trwa fwa deza. Nou kone nou finn gagn sa batay, sa batay de foul la, nou finn gagn li. Me sirtou, seki mwa mo'nn remarke dan sa gran meeting la, se sa lazwa ki ti ena dan lafoul. Enn efervesans kouma mo pa'nn trouve depi bien lontan. Se enn sign ke lepep inn konpran ki so lalians, li avek Lalians Lepep. Nou finn trouve osi, a la diferans de lopozision, ki nou, nou lafoul finn vinn depi kat kwin pei. Dan tou sirkonskripsion, nou finn resevwar bann dimoun an mas e, kouma nou trouve osi, bann dimoun de tout az, de tout kominote. E sa mo demontre ke lamas est avek Lalians Lepep. Enn lot zafer ou pou trouve, ki ou pou remarke, se ki avan mem le meeting, bien sir, avan lezanons ke le Premie Minis finn fer dan le meeting, bann gran anons ki nou'nn tande, bann anons revolisioner, bizin dir ankor enn fwa, lepep ti fini aksepte ki sa gouvernman la finn ena enn bilan extraordiner, enn bilan san presedan, e ki zot finn aksepte ki sa bilan la, nou bizin rekondir sa gouvernman la ver enn nouvo manda 5 an. Nou pa bizin fer demagozi, nou pa bizin koz manti, nou pa bizin al fer bann kou ba anba sintir, nou sinpleman dir lapopilasion ki vwala, apre 5 an, nou pou reprezant devan zot, le Premie Minis pou reprezante avek so lekip e so bann partener dan lalians, e vwala le bilan ki ena, e vwala le bilan, li ris. A sak fwa, ke le MSM finn o pouvwar, e sirtou le Premie Minis Pravind Jugnauth, nou trouve dan dernie 5 an la, li finn amenn bann mezir istorik e li gagn bann batay istorik. Le saler minimum inn vinn enn realite, nou dir li souvan, me nou pa realiz so porte. Kan nou kone enn dimoun ti pe gagn 1500 roupi par mwa dan sa pei la an 2014, li ti inakseptab. Se le vre konba, pardon, le vre konba kont lapovrete e le konba kont lavi ser, se le MSM ki'nn amenn li. E se le gouvernman de Pravind Jugnauth ki finn montre ankor enn fwa, atraver sa bann mezir ki ou finn tande la, nou finn tann 17 mezir, ek sa 17 mezir la, mo krwar bann la ti deza KO sa, hein. Sa premie 17 mezir ki nou'nn done la, lopozision ti fini KO parski zot inn vinn avek enn, sorry mo expresion, enn badia fit. Sa lopozision la inn vini avek enn program elektoral ki mo krwar dan zot prop kandida pa mem konpran zot program. Mo pe lir program la, mo fer enn ti joke avek enn kamarad lopozision laba, mo bizin dir li, mo dir li, "To'nn konpran mem to program ki'nn dir ladan?" Zot inn fer gran, gran mo pou rien dir. Zot pe koz enn zafer ki deza ena, ki sa gouvernman la fini done sa bann zafer la. Ou pe resase, kouma dir, enn recording reye. Alor ki isi, nou finn donn enn mezir kler. Tou dimoun konpran ki sa gouvernman la pou done, ki sa gouvernman la inn fer, e ki sa gouvernman la inn promet pou fer. E a la diferans de lot kote, a la grann diferans de lot kote, se ki nou, nou kapav dir ke listwar montre ki kan nou dir nou pou fer li, le Premie Minis inn fer li. So, lakestion de parfwa ou tande, normal, lopozision, eski zot pou fer li? Eski zot pou kapav fer sa? Mwa, mo reponn zot bien sinpleman. Le Premie Minis, tou seki li'nn promet dan so manda de 5 an ki li finn pase, li finn fer li. E li'nn al odela de sa manda la, li'nn al pli lwin ki sa. Li'nn fer plis ki seki bann inn demann li. E nou, nou devwar, mo dir li partou mwa, antan ki enn popilasion responsab, eklersi, intelizan, ki nou ena tou kalite informasion devan nou, fode pa nou ferm nou lizie, nou pa trouve ki enn Premie Minis inn travay, lepei kot inn arive malgre Covid, nou tou inn pas ladan, nou kone. 2 zan edmi enn pei ferme. Komie zafer sa gouvernman la inn fer pandan sink bann ane la? Pandan sa 2 zan edmi Covid la, komie siport li finn donn sa popilasion la? E kan li'nn sorti dan sa kriz la, ki li'nn fer? Enn krwasans ekonomik extraordiner. Le to de somaz li pli ba ki nou'nn gagne depi 27 bann ane. Ou kone ki sa ve dir sa? Tourism, 1.4 milion touris, nou fer enn rekor. Sa ve dir, lepei, li kapav permet li zordi redonn a lapopilasion pou tou sa travay ki li finn fer la. Mo pou pas lor enn mezir an partikilie, labes de la TVA. Ankor enn fwa, mezir istorik. Se la premie fwa ki enn gouvernman vinn bes TVA. E les mo dir zot enn zafer, ou finn tande dan enn radio sa, mo krwar Kougan Parapen ti koze dan enn radio, mo krwar Radio Plus, ti koze, bann inn poze enn kestion. Bann inn dir li, be eski kan ou gouvernman, si ou gouvernman gagne, si ou gagne, eski ou pou kapav bes pri? Li dir non, zame pa pou kapav bes pri. E la, nou montre li kouma fer li. Gran ekonomis, sipozeman zot ete. Labes de la TVA, se enn mezir ki tous direkteman o pri de bann prodwi de baz, kouma nou pe koze. Nou, nou pe koz bann prodwi de konsomasion kourant ke le gouvernman finn dir, ke le Premie Minis finn anonse yer pou bes TVA lor sa. Me otomatikman, si ou bes TVA par 5 %, li pou ena enn lefe lor pri. E ankor enn fwa, kan nou pe koz pouvwar dasa, se sa gouvernman la ki finn fer le pa vizavi lepep. E dernie soz mo pou dir zot. Nou finn trouve nou, nou pas letan lor enn mond virtiel. Enn lemond kot nou pe koz social media, kot dimoun kasiet deryer lekran, profann tou kalite menas, ki pe amenn divizion. Ou finn trouv sa langaz la, si ou enn paran, eski ou kontan ki demin dan ou trouv ou zanfan lir sa bann kalite, sorry lexpresion ankor enn fwa, bann malpropte ki pe ekrir dan bann social media. Se enn laont sa. E ki enn fitir, enn dimoun ki pe prezant li kouma enn fitir gouvernman, zot permet zot itiliz sa kalite langaz la devan zot zanfan. Se bann Morisien, eski zot vinn aveg a sa? Mo pa krwar, mwa. Mwa, mo krwar bann Morisien inn konpran. Zot Morisien kone li viv dan enn realite. So realite, se, biensir, bann problem ki li gagne de toulezour. Ledikasion, lavi ser, ladrog, lasante, tousala, se bann konsiderasion ki sa Premie Minis la finn pran dan sa 17 mezir la e dan sa trwa dernie mezir la. Donk, le 14e mwa, se enn de pli atandi. Li finn demontre ankor enn fwa, istorikman, ankor enn fwa, listwar. Se Pravind Jugnauth ki finn fer listwar. Li gagn Chagos, li fer listwar. E la, 14e mwa, sa lalit travayer ki finn ena, nou kamarad sindikalis finn koze laba avan, Toosiraj Benydin. Sa lalit ki inn amene la, kisannla zordi inn konkretman resi montre ki sa lalit la inn fer? Kisannla inn fer sa lalit la? Ankor enn fwa, se le Premie Minis Pravind Jugnauth. Donk, mo panse lapopilasion, nou dan dernie lign drwat de sa eleksion la. Lapopilasion inn fer so swa. Le swa ant le pase, le swa ant enn gouvernman serye e enn gouvernman, enn lopozision ki napa ena okenn argiman fas a nou bilan e fas a nou program. Se pou sa ki mo dir tou bann kamarad, nou res enn semenn devan nou, zame nou pa dir nou gagne nou. Me nou pou gagn sa eleksion la. Me nou pou al ziska lafin. E nou pou pas laparol, nou pou pas le mesaz dan tou sirkonskripsion ki vwala le bilan de Pravind Jugnauth e vwala so program. E tou le Morisien pou fini fer le swa de lavenir, le swa di progre e le swa de la reisit, de la prosperite pou tou bann Morisien. Mersi. E bonzour bann kamarad lapres. Mo remersie zot pou zot prezans se matin pou lakonferans de pres. E mo panse ki tou nou bann koleg la, nou finn deza pinn enn tre bo tablo de seki finn arive yer dan le meeting ki mo kapav kalifie de istorik an term daflians de foul. Sertennman, ti enn meeting kot finn ena enn enorm sikse. Mo panse ki tou dimoun inanim lor sa, ena enn konsansis dan lapopilasion ki sa meeting la, se enn de bann pli gran meeting ki finn ena depi le de dernie zane. Nou pa pou rant dan le detay par rapor a sa, mo panse ki bann kamarad finn rant dan bann kwin, rekwin du sikse yer, du meeting. Seki mo ti pou dir, tre inportan, enn mesaz tre inportan, se ki, ou kone, dan 17 mezir ki le PM finn anonse, le gouvernman finn anonse, e yer, le trwa dernie mezir ki klotir lalis de mezir, ou kone, nou bizin reflesi bien. Par deryer, se kwa lobzektif? Lobzektif, li sinp, li tre kler. Lobzektif, se amelior kalite ou lavi. Lobzektif, se soulaz lapopilasion, soulaz bann ti dimoun. Sa se lobzektif. Se pa bann mezir ki finn fer dan ler, bann mezir ki pena fondman. Lobzektif deryer sa bann mezir la, li tre inportan ki sak dimoun dan lapopilasion, li konpran ki le Premie Minis e so lekip, zot ena a ker lapopilasion. Zot ena a ker lapopilasion, zot pans dan lintere de lapopilasion. Kouma pe koz lintere de lapopilasion dan sak konpozant, dan sak diferan segman de lapopilasion, a tou le nivo. Ou kone, souvan defwa, nou tann boukou bann politisien, bann parti politik, sirtou nou finn tann li dan lepase, bann parti de gos, et cetera, lot kote, Zot dir ou, zot koz zistis sosial. Zot koz boukou zistis sosial. Zistis sosial, se pa enn slogan. Se pa zis enn slogan. Zistis sosial, ou bizin kapav met li an aksion. Ou bizin kapav inplimant li. E sel, ziska prezan, lider politik e gouvernman e lekip ki finn met sa an aksion azordi, se le lider de Lalians, bien sir, le Premie Minis, Pravind Jugnauth, ek so lekip. Ou pou trouve ki zistis sosial, he walk the talk. Li pa zis enn slogan, me li finn met li an pratik. Nou pran bann mezir ki, mo pa pou rant dan bann detay de bann mezir, me bann kamarad finn deza fini mansionn sa. Labes de la TVA, kot nou kamarad Yassine finn mansionn sa enn pe pli to, ou get bann loan konsernan bann PME, san lintere. Loan pou bann zenn, pou ant 18 an, 35 an, pou zot kapav aranz zot lakaz san lintere. Tou sa bann mezir la, se ou trouv lazistis sosial an aksion, dan linplimantasion, dan lakonkretizasion. Azordi, mo dir enn zafer, mo pas enn mesaz a bann zenes. Tre inportan. Kan mo pe get azordi nou bann kamarad lapres ki devan mwa la, ou trouve ki mo trouv enn nouvel fas de lapres morisienn, parski ena enn nouvel zenerasion. Ena boukou zenn parmi nou. Azordi dan sa pei la, enn de bann pli gro difikilte ki ena, se pou enn zenes, kan li gagn 18 an, a monte pou ranz enn lakaz. Sa tou dimoun, tou lapopilasion, nou fer fas a sa sitiasion la. Nou kone ki difikilte ena par deryer. Ou gagn Premie Minis ki vini, ki ouver so lame avek sa zenes la. Li dir li koumsa, "Vini, mwa mo pou ed twa pou konstrir to lakaz. Al pran loan san lintere, nou pran to sarz. Nou pou ed twa pou konstrir to lakaz." Kan ou pe konstrir lakaz enn zenes azordi, ou pe konstrir so lafami, ou pe konstrir so zanfan, ou pe konstrir so lavenir. Kan ou ena enn Premie Minis ki pans dan lintere sa zenes la, sa popilasion la, nou pa kapav vir ledo avek li. Nou bizin rekonesan avek li pou ki li ena nou a ker, so popilasion a ker. Kan ou get bann lezot mezir osi ki finn anonse, kouma mo finn dir, konsernan la TVA, se san presedan. San presedan. Zame finn ena enn gouvernman dan lepase ki finn pran, ki finn ena lekouraz pou bes la TVA, pou amelior kalite lavi ti dimoun. Ou kone, tousala, li viz a kwa? Li viz a soulaz lapopilasion. Li viz a soulaz tou bann dimoun, irrespective de nou klas sosial, irrespective de nou kominote, irrespective de tou kiksoz, dan tou diferan segman ki nou kapav trouv nou. Enn lot pwin ki inportan osi ki nou bizin souligne, ou kone, tou sa bann mezir ki finn anonse la, le 17 e le trwa dernie mezir, li ed a konsolid le welfare state. Zame dan lepase, ziska prezan, finn ena lakonsolidasion di welfare state kouma nou ena azordi. E sa, nou bizin dir mersi o Premie Minis. Parski nou koz welfare state depi 68 nou vini, depi lindepandans, post-indepandans ziska prezan, boukou, boukou gouvernman finn vini, zot finn azir, me dan sa dimansion kot nou finn arive azordi dan lakonsolidasion de welfare state, se san presedan. Se san presedan. E azordi, nou trouve ki lepei pe baskil dan enn lot nivo konsernan the welfare and the well-being of the population. Enn lot pwin osi ki mo ti ena pou fer osi, se konsernan la pension de la vieillesse, les personnes âgées. Boukou dimoun finn koz sa. Boukou dimoun nou finn abord sa pwin la. Me enn kiksoz ki nou bizin konpran par deryer ki ena. Ou kone, nou pe viv dan enn sosiete kot enn moman ou trouv boukou bann dimoun ena tandans met les personnes âgées de kote. Enn fwa ki ou nepli kapav kontribie aktivman dan lekonomi di pei, met ou alekar. Ou ena enn Premie Minis ki pe dir ou koumsa, sa dada dadi, sa nana nani, sa granper, sa granmer la, li pe dir ou koumsa, ou ankor kapav kontribie dan sa pei la. Nou pe rekonet zot, zot valer. Se enn akt de rekonesans. Nou pe rekonet zot valer. Nou pe rekonet ki zot ankor kapav kontribie. Se akoz sa, azordi, nou pe dir zot mersi e nou pe donn zot zot di antan ki bann personn aze azordi dan sa pei la. Nou pa pe met zot de kote. E dernie pwin ki mo ti pou fer osi, se, mo trouv mo kamarad Yassine finn mansionn sa enn pe pli to, li koz bann realizasion. Ou kone, nou enn gouvernman san presedan kot ena bilan. Tou gouvernman vinn avek bilan. Me sa gouvernman la, li ena enn bilan san presedan lor tou bann diferan pwin. Mintnan, enn kiksoz ki nou bizin pran an konsiderasion. Le bilan du gouvernement, tou sa bann realizasion ki le gouvernman sortan finn fer, li pa finn fer dan enn manda de 5 an. Konpran sa bien. Pandan 2 zan edmi, le pei ti azenou. Pandan le 2 zan edmi, pei inn anpann avek lakriz saniter internasional. Lemond finn anpann. Me pandan 2 zan edmi ki finn reste, le PM e so lekip finn met bouche doub e finn fer ki tou bann proze, bann mezir realize, konkretize pandan 2 zan edmi. Imazinn ou, si ou pe donn le PM, e mo sir ki lapopilasion finn fer se swa pou donn le PM e so lekip enn prosin manda. Imazinn ou, dan enn prosin manda, ki bilan le PM pou amenn avek lapopilasion apre 5 an? Donk, azordi, mo panse ki li kler. Nou abitie dir lapopilasion bizin fer enn swa. Me mo panse, depi yer, pran le meeting ki finn avek sa nivo de sikse, daflians la yer, mo panse ki lapopilasion inn fini fer se swa. E lasemenn prosenn, dimans prosin, lindi prosin, nou pe diriz nou a enn gran viktwar. E mo dir bann kamarad, mersi ankor enn fwa zot prezans e nou pou zwenn nou tou dan laviktwar. Mersi. Boukou, Abdallah. E mintnan, mo pou pas laparol a bann kamarad de lapres, si zot ena kestion, biensir. Bon, ekoute, yer, nou finn anons sa boni de fin d'année de 14e mwa la. Me evidaman, li pou et finanse par le sekter piblik, ce sera le secteur public, e an prive. Mo atard mwa lor lanons ki PM inn dir ki pou ena enn led par la MRA a bann PME ki petet pou trouv zot an difikilte pou zot kapav pey sa 14e mwa la. E la, le gouvernman, atraver la MRA, pou donn enn soutien pou asire ki tou travayer gagn sa 14e mwa la. Ekoute, le sekter prive, seki nou bizin rapel, nou pran li avan Covid, 2019, epi nou pran li apre Covid, 2023. Ou pran depi 2019 pou vinn 2023, bann pli gran konpagni prive, mo bizin dir, zot finn konn enn ogmantasion de benefis de plis de 225 %, sorti 12 miliar de roupi an 2019 pou vinn a 39,1 miliar de roupi an 2023. Alor, nou bizin swiv lafilozofi de distribision ekitab. Le sekter prive, li pou bizin kapav pey sa 14e mwa la. Mo pa an mezir pou dir ou si finn ena konsiltasion, me ankor enn fwa, nou ena enn Premie Minis, nou ena enn Minis de Finans, ki, avan zot anons kiksoz, biensir, ena enn travay ki deroule. Alor, mo pena okenn dout ki le Premie Minis, li pou kapav inplimant seki li finn anonse, definitivman. Anfin, mo krwar tou dimoun kone ki kan Pravind Jugnauth, li dir enn zafer, li fer li, li'nn dir li a plizier repriz, mo repet li, nou pa kom lopozision, ladverser, hein, kot nou, parol done, se parol sakre, kontrerman a ladverser, kot laba, parol done, se kareman parol masakre. Wi. Le 14e mwa par rapor o sekter prive, si mo ekout bien dan so diskour yer, le Premie Minis finn fer konpran ki le gouvernman pou pran an sarz pou bann PME. PME, wi. E setadir, se le gouvernman ki pou pey sa 14e mwa la pou bann PME ki an difikilte. An difikilte, vwala. Ou'nn bien dir li, bann PME ki pe fer fas a bann difikilte, le gouvernman, atraver enn mekanism ki zot pou etablir avek la MRA, zot pou vinn an ed a sa bann PME la. E mo bizin rapel, enn PME, ena bann kriter ki fer li kalifie kom enn PME. Vwala. Dot kestion? fer bann lapsus. Ki ou panse lor sa? Ki lapsus? Ah, Madam Jyoti Jeetun, wi. Ofet, mo panse linn fer kiksoz pou se fer remarke, tansion popilasion inn bliye ki sa li ete. Bon, ekoute, le propo de Jyoti Jeetun, li reflekte enn lopozision, enn ladverser ki san ke ni tet. Mo ti dir li o komansman, pandan mo intervansion, ki se enn Lalians di Sanzman, li pe amenn enn kanpagn baze inikman sur la haine. Alor, seki finn arive yer, mo pa panse ki li enn slip of the tongue, kouma nou dir an kreol, lalang inn fer rozet yer, mo pa pans sa ditou. Mwa, mo panse ki kan ou fer konplo kont ou patri, be Bondie li fer ou trair oumem. E se seki finn arive avek Madam Jyoti Jeetun ki finn dir ke, vwala, Divali se selebrasion de la victoire du mal sur le bien. Deza, li montre ki petet madam la, li pa telman in touch, li pa telman konn le valer indou, e mo panse petet pandan ki bann Morisien ti pe kwi kanawa avek gato patat, Madam Jyoti Jeetun petet ti pe zwe golf. Ki mo pou dir ou? Donk, le size lintersepsion bann apel telefonik la, e finn ena plizier bann leaks kot nou finn tann bann konversasion selon ki le Premie Minis pe interfer dan bann institision, bann desizion plito, e ki zot reponn a sa, hein? Ekoute, le Premie Minis, li kapav rekonet so prop lavwa, me li pa asosie li a sa bann propo la, pa ditou. E ankor enn fwa, mo redir zot, sa bann, o komansman, Navin Ramgoolam ti pe dir ke se Pravind Jugnauth ki pe fer tapping. Apre, li vini, li vinn dir lekontrer. Mintnan, tou resaman, mo krwar, ena enn de sa bann konversasion pe sirkile lor bann rezo sosio, kot ou tann Navin Ramgoolam pe explik, swadizan, a Paul Bérenger, kouma li ti fer, li ti pas komann bann laparey pou li ekout bann apel telefonik, pou li espionn bann apel telefonik, mo krwar an 99, si mo pa tronpe. Alor, si li revini, li kler ki, si par maler sa lekip de sanzman la revinn o pouvwar, me zot pou servi espionaz ki ilegal. Li ilegal seki nou pe trouve la, e li extrememan danzere, mo redir li. Petet lapopilasion pa ti rann li kont o komansman, me mwa, mo sir ki mintnan, lepep morisien inn realize ki sa zwe ki zot pe amene, sa dezord, sa manipilasion de ladverser la, pou ekout bann apel telefonik alan mem ziska biro di Premie Minis, me se enn manipilasion tro, tro, tro danzere sa. E les mo dir ou, mwa mo salie, e lapopilasion osi rekonet ki Pravind Jugnauth finn pran desizion ki li ti bizin pran, dan le moman ki li ti bizin pran, sinon nou ti riske al konn enn bagar kominal dan sa pei la. Li malere ki zordi enn ladverser ki napa ena okenn program, li pe servi enn misie moustas ki dayer, mo panse tou popilasion kone kisannla sa, enn las ki pe kasiet deryer lordinater, pe servi sa kalite manigans la pou amenn enn kanpagn infek. Li enn kanpagn infek, li enn kanpagn baze lor demagozi, lor mansonz, lor divizion. Lepep morisien pa bizin tousala. Se linite, se dan linite, lape sosial, lastabilite politik ki enn pei fer progre. Si ou les sa pei la brile, napa ena enn touris ki pou met so lipie isi. Si ou les sa pei la al brile, napa ena enn investiser etranze ki pou fer konfians a Lil Moris. Zot finn fini esey fer boukou dega, sa bann adverser la. Mwa, mo fer enn lapel, piske ou'nn lev sa size la dan ou kestion, mo fer enn lapel a lapopilasion. Nou bizin fer tre, tre atansion, nou bizin rezet bann dimoun ki pe esey alim enn dife kominal zis pou zot pran pouvwar. Dayer, mo fer lapopilasion rapel ki ena enn kandida de lekip adverser, mo krwar enn kandida dan sirkonskripsion de nimero 10, enn zenn om, ki'nn al mem dir, e yer Navin Ramgoolam finn dir li dan so diskour politik, dan so mesaz. Li finn dir, be, si bizin vers disan dan sa pei la, zot pou vers disan pou pran pouvwar. Ou kone kalite bann propo danzere sa, pou enn Moris, pou enn nasion arkansiel? Alor, mo dir popilasion, fer tre, tre atansion. Li kler ki zot pou fer tou, tou zot pou fer pou zot anpes ena enn free and fair eleksion, me zot pou deklar viktim apre. Nou konn zot manier, nou konn zot bann komeraz, me lapopilasion n'est pas dupe. Alor, dan plas ekout, dan plas nou donn latansion a bann manigans, bann manipilasion de sa las ki kasiet deryer limem, li otoproklam limem kom enn Maharaja. Dan plas nou ekout sa bann kouyonad la, sorry, li preferab nou al met lakestion e nou telefonn, nou dir Misie Ramgoolam vinn reponn kot li gagn tou sa bann kas la. Mwa, mo panse se boukou pli inportan. Mo ti kapav. Atann, les li termine, silteple. Be, ena enn komision danket ki'nn institie. Ena enn komision danket pou fer tout laverite sur set afer la. Ena lanket an kour, nou pou atann le retonbe, le konklizion de sa lanket la. Me mo redir li, se enn sitiasion tre grav ki ti pe deroule. Erezman ki nou'nn pran bann desizion ki bizin pran dan le moman ki finn pran li, e mo fer apel a lapopilasion, napa fer erer al tom dan sa bann piez kominal ki pe met delavan par ladverser, parski zot dezespere konpletman. Zisteman, le Ramgoolam, yer dan so meeting, li fer enn apel osi o kalm, li pe fer konpran ki, par exanp, li pe dir zot pe pou aret li, li pe lans enn apel, pardon, o kalm, li pe dir, pa les inflianse par provokasion ki Provokasion. Seki mo reponn a sela, li fer gagn riye sa Misie Ramgoolam la. Li fer propaz bann rimer parey limem. Apre, li dir ke se Pravind Jugnauth ek so lekip ki pe rod aret li. Nou finn gagn mem enn kominike du bureau de commissaire de police pou dir ce sont des faussetés. Eski ou finn trouv enn Pravind Jugnauth deza fer bann kouba parey? Sa bann kouba la, se direkteman asosie a Navin Ramgoolam, sa. Nou kone li, li ena sa labitid fer sa la. Sirtou la ki li kone li pe al gagn enn bate toufe devan. Me nou expect sa. Se pa Pravind Jugnauth ki demann recount, ki dir eleksion trike, se pa kel afer ankor. Sa se Navin Ramgoolam. Se sa so bann teknik kan li kone ki li pe al kraz lot kote brizan, e se samem so dernie lagar, li pa pou revinn sur lasenn politik apre ladefet garanti le 11 novanm. Yes. Nou pa dakor, pa zis mo pa dakor. O nivo de lekip dirize par Pravind Jugnauth, o nivo de lapopilasion, mo pa konn okenn Morisien ki pou dakor avek bann atak ba, bann atak kominal, laenn rasial, pena okenn Morisien ki pou dakor avek sa. Me sa kestion ki ou finn poz mwa la, be, mo panse ke le lider, les leaders de l'Alliance du Changement, se zot ki bizin reponn sa. Parski se zot konfigirasion, se zot prezantasion de zot front bench, ki e nimero 1, ki e nimero 3, la ou tann Navin Ramgoolam dir non, si li pa eli e li pa rant o parlman, se pa Shakeel Mohamed ki pou vinn Premie Minis, alor which is which? Li pa bizin pran dimoun pou, lapopilasion pou bet kanmem. Me mo panse sa kestion la, se plito Navin Ramgoolam, ansam avek tou kestion ki li sipoze reponn lor so bann rises la, poz sa kestion la. Parski nou, nou pa toler okenn kou, okenn atak kominal lor ki ke se swa dan nou repiblik. Ti met enn pwin an avan, se o nivo de Lalians Lepep, li pe dir ki pena reprezantasion d'enn manm de la kominote sino-morisienn. Ekoute, mwa, lakoz sa nou ena enn lider dan lalians, nou ena enn lider dan enn parti politik, se so prerogativ pou li aloue bann investitir pou enn eleksion zeneral. Alor, Navin Ramgoolam, li kapav dir seki li anvi, mo invit li redres kot li avan mem, enn tipe tro tar, tout le fason, avan ki li vinn fer bann, li vinn kestionn lakonfigirasion de nou kote, du kote de Lalians Lepep. Li, se enn prerogativ du Premie Minis, du lider dan enn parti politik pou li donn tiket a ki ke se swa. Ok?